Inteko ya 78 y'umuryango w'abibumbye ibera mu mujyi wa New York irakomeje. Iyi nama ihuriwemo n'abaperezida baturutse mu bihugu by'isi biga ku bibazo bitandukanye biri mu bihugu byabo no ku isi muri rusange. Ibikorwa by'ubucuruzi bikorerwa hafi hari icyicaro gikuru cya ONU bigaragara nkaho byahungabanye kuko nta rujya n'uruza rw'abaguzi nk'uko byari bisanzwe. Ibi bishimangirwa na Hillary ufite inzu idoda imyenda akanayihanagura ku buryo buzwi nka dry cleaning. Avuga ko ibiri kuba we nta nyungu abibonamo. Iyi nama y'umuryango w'abibumbye yatumye ibikorwa by'ubucuruzi bwacu bihungabana kubera ko nta baguzi bakitugana. Polisi yafunze imihanda yose ku buryo serivisi zacu zo gutwara ibintu zabaye mbi cyane. Iyi minsi yose 10 igiye kutubera igihombo kuko nta bantu babasha kutugeraho. Ibiri kuba twe nta nyungu bidufitiye. Ntabwo ari bose babona ko inama idafite ikimaze kuko hari abemeza ko bahakura amaronko. Uyu mugabo ushushanya akoresheje amarangi twamusanze ahakorera ibikorwa bye bigaragara ko watagizweho ingaruka n'inama ibera muri ONU. Gusa nta jwi rye dufite, ariko inyuma ya mikoro yatubwiye ko abayeho neza muri iki gihe, ubundi atubwira ko ibikorwa bye byivugira. Ku rundi ruhande hari abandi nabo badakora ubucuruzi bemeza ko iyi nama ari ingirakamaro ndetse bifuza kuyigiramo ijambo. Stephen Falchi ni umunyanigeriya uba hano muri Amerika. Mbanje gushimira Ijwi ry'Amerika. Ndi hano ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye mpagarariye ubwoko bw'abayoruba mu nama y'iminsi 2 ijyanye n'iterambere rirambye. Iyi nama ibaye hari no kuba inteko ya ONU. Iyi ni inama ikurikira iyo twagize umwaka ushize n'ubundi twari twatumiwemo ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Uyu munsi twabikomeje tuvuga ku bijyanye n'imiyoborere n'uko ikoranabuhanga ryakoreshwa mu burenganzira bwa muntu. Ndashimira rero umunyamabanga mukuru wa ONU kuba atarirengagije uburenganzira bw'ubwoko bw'abayoruba. Nyuma yo kumva Stephen Falchi ashimira kuba uburenganzira bwabo butarirengagijwe, afite n'icyo asaba umuryango w'abibumbye. My very first request will be a request from the UN Secretary General. Ikintu cya mbere nsaba umunyamabanga mukuru wa ONU ni uguha ubwoko bw'abayoruba amahirwe yo guhagararirwa mu muryango w'abibumbye ONU. Uretse aba bafite icyo basaba bakoresheje ijwi rituje, ku rundi ruhande hari abazamura ijwi bakoresheje imyigaragambyo kugira ngo ijwi ryabo ryumvikane. Aba bigaragambya ni abakomoka muri Senegal bari baturutse mu bice bitandukanye bya Amerika na Canada. Hafi y'abigaragambya bose ni urubyiruko. Barasaba iki? Twishyize hamwe dusaba ko Ousmane Sonko yarekurwa kugira ngo azabashe kwiyamamaza ku mwanya wa perezida nta nkomyi, kuko kugeza ubu imibare yakozwe haba abanyamerika, abafaransa yewe na Macky Sall ubwe irerekana ko Sonko ashobora gutsinda amatora ku majwi arenga 70%. I am here today for my brothers and sisters all around the world because we are all fighting the same thing. You don't have to be just a Senegal. Ndi hano twese turaharanira ikintu kimwe. Ntabwo ugomba kuba uri muri Senegal kugira ngo wigaragambye. Turaharanira ubwigenge. Abantu barashonje, abarwayi ntibashobora kwishyura ibitaro, abantu barakorerwa iyicarubozo, abandi barambiwe ubutegetsi ku buryo hari n'abarara ku mihanda. Bigaragara cyane rwose ko bakeneye ubufasha. Impamvu ndi hano niyo, ariko ntabwo ari uko gusa Sonko afunze, ahubwo no kubera abo bose badafite kivugira. Iyo tuvuze ngo abantu nta burenganzira bafite, nta kazi n'ibindi byinshi, ibyo ni ibintu ubundi umuntu akwiye kuba afite. Ibice byinshi by'umujyi wa New York biragoye gutandukanya amanywa na nijoro. Kugeza ahagana isaa 6 z'ijoro, imihanda iba yuzuye abantu ukibwira ko ari bwo umunsi utangiye. Nubwo nanjye ayo masaha nari maso ndi mu muhanda mfata amashusho y'ibihabera, ntibyambujije kwibaza icyo abatuye New York bakora aya masaha. Nageze ahazwi nka Times Square, ntangazwa no kubona mu bihabera harimo n'abana bato. Ahazwi nka Times Square haba hari imbyino n'imikino ikurura abantu benshi kandi b'ingeri zose.
ni ahantu kandi hasurwa cyane na ba mukerarugendo. Kuri bo bigaragara nk'aho nta kintu ibibera muri ONU bibabwiye na gato. Tim Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika, New York.